Dayto iti pagyamyamanan ti team captain ti volleyball team manipod Abra ken mangibagi iti Cordillera Region ni Frances. Excited ako ta mamit ko rin other region and sir. Napalaos met ti panagyaman ti assistant coach ani Lucilia iti Schools Division Office ken gobyerno probinsyal ti Abra iti agtultuloy a suporta nga ipapaayda. Kunan nga urian yaman iti resulta na iti palarong pambansa napaniknikandan a dagiti atleta manipod iti lugar daket maysa kadagiti kalalaingan iti pagilian. Pili na dagiti athletes nga kalaban dagitoy napili dan sir, so nga medyo sapay kumata kaya damat nga kalabanan isuda sir. Agyaman kami iti SDO Abra nga ipauluan ni Superintendent Mr. Amador Garcia, ken dagiti ni Sir Chris, then ni Sir Ronilo kastamot ka dagiti government officials iti Abra sir. Nga naayat latta nga suporta kanya